Pigunang pisan. Alah, aduh. Suaksana biji. Sira Paduka Hyang Prasangga. Tepuk tangan, tepuk tangan, sareng sami. Yén kéné penari gandrung cang begitu ngibing. Dewasa tuh. Kenyem nih tuh. Ini sampun pelestarian oleh masyarakat ini Pamekasan. Pang sing ulah aluh alih elah. Kalau utang ada madan warisan budaya, sing jani generasi perlu meningkatkan apa adanya kreativitas seni budaya. Oh, pembalap, pembalap, pembalap. Déwa Ratu, Bu. Sangkané yén maraga ada pelestarian seni lan budaya, to sebatas wacana, to sebatas moto, yén suba saja iraga dan ngajagang bumi Bali. Nah, tuh, tuh. Aduh, dan suba kéné lantas tuh. Ikuti dong mana mati tuh. Nah, begitu, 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 baru panggung. Nah. Ini benar-benar nanti itu, ngiwasin lantas seni budaya itu. Dasar ketulusan hati, sih, kan? suksma. Asik. Yang ngomongnya kelistuayuan. Tangan, dong, dong, tangan. Tuh. Kelistuayuan pragina itu. Pasangan itu nih. Déwa Ratu. Déwa Ratu, deh, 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 deh. Barong tekén nang Rangda, Déwa Ratu warisané. Déwa sendiri. Sapa wingilan sira Ratu Ayu Dora Jadwane? Déwa Ratu. Angob kawibawan. Luwih kancil yang Betari Durga. Wadaning sila krama lawan sida Banaspati. Suaksana. Purwaning Tatwa Carita. Beli. Tepuk tangan demen sareng alit-alit duéné saking Duaning sampun puput. Beli. Nyama semeton alit-alit duéné Delod Pasar. Benar. Tidak ada apa-apanya. Hanya kita semua yang mengapa-ngapakan Delod Pasar hanya untuk sekedar apa-apa. Maksudnya apa tuh? Sangkané alit-alit duéné berkreativitas. Benar. Sing kang idang menemukan jati diri ritatkala iraga madué palelingsir, sing masih memberikan doa dukungan. Nah, tuh, tuh. Sangkaning seni budaya madasar ban agama ané madan patut, né perlu ané madan keseimbangan. Sangkaning marupa barong utawi rangda, dualitas yang berbeda dijadikan satu kesatuan. Nah, pang idang iraga mabesikan. Itu saja tuh. Boya ja alit-alit duéné aja wéra. Nah. Sing itu. Kéwala dini iraga pang sing katingsap kapining tetamian. Harus melestarikan. Saja. Apa ni semua waris kita lingsir. Pang sing iraga nyatua kan ngajegang Bali. Nyatua kan melestarian seni lan budaya Bali. Kéwala iraga tidak pernah melakukan sesuatu hal untuk Bali. Pang sing raos sekali. Laksana waé kau. Nah, Ratu Ida Dané sareng sami suksma atur titiang. Kawéntenannyané alit-alit dué saking Banjar Delod Pasar. Menawi wénten iwang, Klungkung Semarapura, kirang langkung lungsur geng pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Santi. Santi.